E ngā kairangi o te motu, tēnā koutou katoa. Kua tohua te amo kapua o mua o Ngā Ope Tauā o Aotearoa, a Jerry Matepārae o Ngāti Tūwharetoa me Ngāti Kahungunu, hei Kāwana Tianara o Aotearoa. Ka riro i a ia te tūranga rangatira nei ka heke iho ana a Tā Arnold Satyanand a te marama o Here-turi-kōkā. Neke atu i te 30 tau a Matepārae e whai ana i ngā mahi a Tūmatauenga. He maha ōna tūranga i roto i ngā ope tauā. Ko ia tētahi o ngā tauā o te Whakakotahitanga o ngā Whenua o te Ao e whakatau ana i te rangimārie i roto o Lebanon, Bougainville me East Timor. I te tau 72 ka tohua a ia hei kaiārahi i tōna ake ope tauā i roto o Singapore. Nāwai rā ka eke ia ki te taumata amo kapua o ngā ope tauā o Aotearoa, ā, i ngā marama tata nei, i tohua a ia e te Pirimia e John Key hei tumu o te Manatū Matahunahuna Kōrero Kāwanatanga. You cannot imagine my surprise when he asked me to be New Zealand's next Governor-General. Although I knew that it was an extraordinary honour to be asked to be the Queen's representative in New Zealand, I did need a few days to think it over and discuss it with Janine. He'll bring great mana and a wide range of abilities and qualities to the role. The. Nā tāna noho hei Kāwana Tianara ka ūhia te tohu Tā ki runga i a Jerry Matepārae. Ko ia te Māori tuarua kia tohua ki tēnei tūranga, arā ko Tā Paora Reeves te tuatahi, ka kawea e ia te tūranga Kāwana Tianara mō ngā tau e rima.